Kitai betemu baru sekali tu ba tusun cherita Empulu. Lalu diatu kitai nyau manggai ba tusun ti ke 182. Bala sida Lansam benung bendar amat belaban enggau bala Meribun. Tang bisi sekeda munsuh udah rari ngidupka seput diri laban sida iya nemu diri sigi nadai jalai ngelaban sida Lansam. Rumah sida iya udah retung empa api udah ke diselup Sawing tadi. Taja pia, agi mayuh agi sida nya begulai enggau tuai sida iya Meribun nya tadi agi nguji ngenan kediri ba tengah laman dia ngelaban Lansam, ngelaban Kudi. ngelaban Empati enggau sida bukai. Raban sida ti muak ke kaki tangga muak ari ulu ne tadi nyau bempas pulas belaban enggau sida Sawing seduai Ubau. Berauh ujan enggau sida bukai bisi endar dasai ke sida iya betempuh enggau munsuh maya nya. Pantup amat ati sida iya ke gatal deka bebunuh ngelama tu. Balat ga digasak ke bala meribun laban sida ke mayuh deh. Tubuh sida jauh mayuh ari bala ke datai iya tadi. Sukat sida ngayak ke sida sawing. Amat penyu baka kena dapat angkat ga bala sawing tu tadi. Nya menibung ku cherita iya nyu kasih sereta sinu meda bala iya digasak ke munsuh nya bendar amat. Iya nyunggai rindang agi ti baka kitai bejalai meh. Udah nya penyu mantai kaki kudi menibung tu tadi weh kena bebuti. Beturus tunsang. Nyau mantai kati nyida nibung tu tadi neladan pangka alun pasang. Kena liat dia ku cherita dia iya tak lalu mayung. Mayung ke kalau nerayah dulu dulau. Ada disintak iya nyabur Bungai Nuing iya ke diberi Bungai Nuing ngagai iya lebuh seduai iya ke besili senyata suba. Nya agi ingat kita maya nya ukai enda abis senyata seduai iya betukar enggau pangan diri ne lebuh seduai iya ke berekak ba sungai. Betemu maya nyumpit maya nya seduai iya. Lebuh nyintak duku nya tadi lalu tuat ke iya ke langit kin dia tak baka ke begetar lengan nibung digusak duku nya. Iya perlu mansang ke mua ensara ke bala iya nya tadi. Udah nya nibung pen terlalu mantap pemantap najar penajar. Nya nama agi ne beserengkai munsuh parai tauka bakal digasak ke iya. Bala sida sawing enggau sida ke bukai tadi agi ga belaban enggau munsuh bukai. Mayuh ga munsuh iya ke pedis delaban sida iya laban sida nya endang mayuh manuk sabung meribun begulai enggau dampan. Benung sida iya tengah belaban nya tadi maya panas terit. Dia da api ke makai rumah nyadi amat uma depuput ke ribut ke tengah hari nya. Nya meh daun api ti nyau jerar-jerar ngalun ke mua rumah lalu nachah ke tanju. Tau ukai nangka nya aja ku jerita api nya tadi lalu betiup makai babas iya ke ba mua rumah sebelah ujung tanju. Nya meh sida meribun enggau bala iya ke agi bebalut belaban enggau lansam empati enggau kudi nya tadi. Nyunda ulih nyengala bepantap pia bepantap pia ga sida iya tadi ama malik ke belakang laban takut ke api nya tau melap sida iya. Utai ke nyelai ku cherita da sida lansam tu tang nadai ngasai kediri angat dibanding api nya. Taja pan iya nya. Mau penapat. Nyadi api nya tadi meda meh sida iya. Au endang api nya balat dia tang dia api nya te nadai asai disepi sida iya deh. Asai ke ukai api. Nyadi sida meribun naka meh nya meh nya pemedis sida iya diselar api ke ngalun ari rumah nya tadi. Aaa nyau ke lama lama dia da api iya tak nyau malut meribun enggau bala iya nya. Nya meh sida tadi nyau enda nemu agi. Nyau betipas kiba kanan deka nesai api ke malut tubuh sida iya. Buk sida iya ni iya abis dijelar api ngepan baka sirat enggau baju kirai sida iya. Sigi disambar ke api magang. Taja pen sida iya ngemedis nya laban api lebuh ke betempuh ngelaban sida Lansam enggau bala iya, tang Meribun tu sigi mutus ati orang laki nya. Iya enda rari enda surut ngapa iya tang majak iya bepantap ngelaban Lansam laban seduai Lansam ke besatup ne. Pia enggau dua tiga iku bala iya ke bukai. Enda rari, tang meta majak ngelaban kudi seduai empati. Orang ke ba kaki tangga ba tengah laman mua ari ili ke belaban enggau nibung enggau bala iya baka sida Ubau, Sawing enggau sida bukai. Mayuh amat betegaring nyu enda dapat angkat. Mati meh kedua nya dia deh. Ni kenyau beterauh meh nya tadi. Angus diselar api. Ba mua tanju tengah-tengah rumah Lansam seruai Meribun agi ga bepantap. Meribun tu taja iya nya udah balat tebunsa pedis laban api tang ati iya kering amat. Isa buk iya tadi nyau abis retung dijelar api tang iya sigi enda nyurut kediri. Iku enggau tanda sirat iya ari mua enggau ari belakang endang udah nadai agi. Udah angus gasak ke api. Sirat iya semina iya ke malut tauka melit punggung iya aja agi lekat ba tubuh iya. Aaa nyu enda tentu dapat iga dia tadi ngelaban Lansam. Laban Lansam ke nadai ngasaika pengangat api. Iya ke ngalun ngagai sida kia, dia Lansam nyau meda meribun nya nyau kekilai baka ke deka rebah, deka tumbang. Dia Lansam terlalu ngasak ke iya sekali ngagai api iya ke agi nyadi makai tanju nya tadi. Meribun penyu surut sesurut ke belakang ke baruh tanju iya ke benung empa api nya tadi. Tang baka ke digaga ke tanju iya, iya meh benung meribun ke kawih ba baruh ne tadi. Tanju ke benung dempa api nya tadi pen dia ditanju nya telu runtuh anih dempa api lalu ninggang tudah meribun. Iya penyun nadai daya agi deka angkat ngering diri. Laban tanju nya enggau api-api sigi udah ninggang iya ari atas. Meda baka nya dia deh Lansam laban ke nadai ngasai ke banding api nya lalu merijuk ngagai Meribun lalu narit sereta ngirit iya ngagai endur ke lapang. Meribun sigi nyu nadai senyata agi maya nya terabai iya udah angus duku iya udah tebuka ari punggung nadai dipeda agi. Tah. Enda nemu kini meh penunga engka nya tenyu angus mega nya kini. Udah kedirit lansam ngagai tanah lapang nya tadi ba mua rumah, Meribun sigi nya nadai daya agi. Taja iya bedau mati. Mata iya agi kekesap lalu jari iya agi ulih mengkebut lalu agi ulih bejaku. Nya alai iya lalu nyebut jaku seleka dua ngagai Lansam. Unggal, ku iya, aku enda ngelala dik lalu enda nemu nama dik. Tang. Aku ngaku diri alah bunuh laban dilaban aku sigi tanah salah dulu munuh kaban kita. Lah maku nya alai ni ku deh meh enggau kami. Sigi sigi adat kitai bemunuh sapa lah sigi dibunuh. Pia deh ku tudah meribun neh. Udah iya nyebut jaku nya, iya perlu nelentang kediri ba mua lansam dia. Meda baka nya dia lansam lalu enda chama lalu nyintak nyabur iya lalu disekengkalan ke iya ba rekung meribun. Meribun pan lalu kejar-kejar udah nya. Engka laban pengaruh tauka rajut iya nya tadi. Nyau enda lekat ba punggung iya agi. Udah teberayan dempa api kini. Nya kebuah meribun nya nyamai endar dibunuh lansam. Tadi sebedau api ke melap ari rumah ngagai sida ke bepantap ba ujung tanju dia meribun tu endang enda ulih pantap. Laban iya kebal amat, liat amat. Ku cherita. Tang ke sekali nya, tak nadai beleman ga lansam munuh iya, mumpung iya. Aaa meribun pun udah mati bala iya bukai sebarang iya ka ulih ngerarika diri sigi udah rari tabun-tabun ke babas kin ke. Iya ke mati, mati meh nya digasak ke lansam enggau bala iya. Rumah meribun ke nempa api ni iya. Nyentuk ke tiang nadai betunggul agi ku cherita. Nyu baka ke depapal digasak ke api. Meda munsuh nyu nadai agi rumah udah ga retung dia lansam lalu ngempuru ke semua sida 20 iku nya iya lalu bejaku pengawa kitai tu kira ku udah tembu tu nadai agi. Hari tu nyau majak ke lemai. Kitai enda nemu sekali ke bala meribun nemu rumah iya tu angus diserang kitai tauka enda. Tang pelaba aku sebarang sida ke semak ditu tentu sida iya meda asap api iya ke makai rumah tu. Nya alai enggai ke bala penguang datai kitai berengkah rari ari diatu. Ngidup kediri. Ngiga pala iya ke dengah diri empu. Anang rindang enggai kurang nyata datai. Kitai tu nadai mayuh tubuh tu. Ka 20 iku aja. Lalu tambah ka udah lelak mega udah ka belaban enggau munsuh kenyau ari tengah hari tadi. Pia ku Lansam bejaku. Nama dia udah ninga jaku Lansam nya tadi weh dia di sida 17 iku nya tadi tak lalu kenanas ngiga pala ke deka dipumpung dibai sida iya pulai. Sida iya nyu enda beduli ke pala nya dengah diri empu ke tauka dengah orang bukai. Laban nadai temu deh enda nemu milih ni bagi iya ke dengah diri empu. Nya alai nemu ga sida nya tadi milih pala iya ke deka dibai diri. Semina bangkai iya ke bisi bakal tauka iya ke ulih dikingatka sida iya nengah diri empu. Nya ga tepumpung sida iya. Nyadi sida ke mati retung laban api enda ditegu sida iya. Nya alai ku cherita sida 17 iku nya tak kurang lebih mayuh pala ke dengah sida iya empu. Iya ke ulih kingatka sida iya. Nyadi Lansam semina mai pala meribun aja, iya enggai mai mayuh dengah. Iya ke dibunuh iya ke bukai nya tadi laban tuju iya ke nguluka bala iya kia endang deka ngambi pala entua mata hari iya, iya nya pala entusa. Lalu nyau ditambahka pala meribun dia iya ngasaika nya umbas meh nya sepi iya. Laban pala nya ukai pala orang sengapa. Nibung mai lima igi, ubau mai empat, empati mai empat, kudi mai tiga lalu sida bukai sama mai tiga bisi mai empat mih sekeda. Pala orang ke mati nya endang mayuh. Nyau betegaring bangkai nya dia. Tang, nya meh tebal agi sida nya tadi mati laban api. Nya alai sida nembiak ke baru enggau ngayau lebuh nya enda ga kempang ati mai pala orang bukai. Endang pala iya ke dengah sida iya empu iya ke ulih kingat ke sida iya ke. Enggi nibung ku cherita enti nitih ke iya ke endang dibunuh iya maya nya. Ukai lima ukai enam iku munsuh parai. Kada enda bisi ke menujuh mengelapan iku sida nya tadi. Lebih agi lebuh iya ke nyau ngeransi bepantap ngena duku Bungai Nuing ke diberi ngagai iya. Pia ke ngi Lansam engka bisi meh ke menujuh igi enti iya ka ngumpul nya magang. Tang nya meh iya enda nguna pala orang bukai semina pala Meribun aja iya ke besai reti ba iya nya tadi. Nya meh dipumpung iya dibai iya. Ya, nya alai peninga mayuh nya munyi tusun jerita Empulu tu ba uhh tusun iya ka sekali tu lalu uhh udah tu ila kitai ninga ka baka ni ko gaya cherita tu nyau kujung agi. Iya nya alai aku nemu kita nya geram ati kita dia munyi jaku kita diatu ne laban. Mekang-mekang dileka ke iya. Kitai ke ka ninga nyau ke iya. Pia ko sekeda kitai nya nemu aku. Tang nya meh sigi baka iya nya dau kitai endang semampai belala belama belama uhh nama nya belala belama. Jalai ditu meh aku ngetu ka sekali tu ba tusun ti ke 182 tu. Jalai nganti kitai ke betemu baru aku meri selamat beserara. Mupuk dulu aku. Bye bye.